بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Ӏийса пайхамара дийцар дуьйцуш дара вай. ТӀаккха тахана, иншааллахӀ, дӀадерза хьовсур ду вай кхунна дийцара. И тӀаьхьара Дала цунах хьахдинарг Къуръан чохь, иза хьалаайвар ду, иза хьалвигар, сигал хьалваккхар. ТӀаккха цу тӀаьхьа цхьацца тайп-тайпана деана дийцарш ду. ТӀаккха иза дола мичахь делла, иза Ӏийса царна юкъахь даӀват дан волавелла, и нахана юкъахь лела а лелаш, хьехамаш беш волавелла иза, и Насира бохуш юьртахь хилла церан иза, и цхьа церан гулам болуш меттиг. И цундела Насара олуш ма дуй цара, оцу юьртан тӀера хьан ду иза. ТӀаккха и цигахь хьехамаш беш, даӀват деш, и царна юкъахь вай ма-аллара, кхаа декъане бекъабелла уьш, и цунна аяташ Дала вахьдорсинчул тӀаьхьа велларг денвеш, бӀаьрзверг бӀаьрсело юхадалош. И цо, кстати, цо бӀаьрсело юхадалош болу нах аслангахь с рождения болуш болу, бӀаьрзе болуш болу нах хилла. То есть бӀаьрсело дӀадаьлча иза юхадерзадан ещё как-то реально. А дӀа а доцуш дуьнен чу ваьллачунна иза юхадерзалуш дац, иза хууш ду иза. Цундела цо, вай ма-аллара, хӀора элча а шен заманехь долуш долу хӀуманна царна вайча хилла, яра а, вай хьалха ма хьахдарий, лор корматалла долуш вайтина ву Ӏийса, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха и цо хьахбина болу, цо денбина болу нах хьахбо Ибн Касирса шен жайни чохь. Цо дуккха а дийцарш деана, цо денбина болу нах, цо хьалхой хьахдира иза Нухь-пайхамар истори юьйцучу хенахь, цуьнга, оцу Ӏийсайга, цара аьлларг, и Хьам денве аьлла цара, Нухьи кӀант Хьам денве, тӀаккха цо тешалла дахьа, оха къобалдийр ду хьуна иза аьлла. И тӀаккха иза цо денвина, цуьнга хатта а хеттина, и цо тешалла дина юха дӀаэцна-кх и Дала. И цо мел денвина волу сага тешалла дай дӀаоьцуш хилла Дала. Иза, масалан, цхьа дуьххьара цо денвина волу саг вуьйцу цара, и цхьана дийнахьа Ӏийса-пайхамар воьдуш волуша, и каш тӀехь ехаш цхьа зуда гина-кх цунна елхаш. Елхаша, каш тӀехь цхьа зуда гина цунна, и цо хеттина-кх, хӀунда елха хьо аьлла. Иштта шен цхьаъ бен йоцучул йоӀ елла шен, короче. И ша Аллахьан дош делла ша, ша кху каш тӀера хьалагӀоттур ма яц, цунна тӀехь ша яххалц аьлла. ТӀаккха Ӏийсас аьлла-кх цунна, иза хьа а йина, хьоьга йист хилча дӀагӀур ярий хьо аьлла. То есть иза денна а елла, иза йист а хилла, цо дӀагӀу аьлча, дӀагӀур ярий хьо, гӀур ю ша аьлла-кх цо. И тӀаккха Ӏийсас ламаз дина, дуӀа, суннат ламаз дина, Аллахье дӀа а вирзина, дуӀа дина, дуӀа дича, и мохь тухуш хезна царна, мохь хезна царна, и цул тӀаьхьа каш тохаделла-кх и мохь тоьхча. ТӀаккха и цул тӀаьхьа кхин а дуӀа дина Ӏийсас, юха кхин цхьа оза мохь тоьхна, мохь тоьхча, юха кхин цхьа оза уже каш хьан кегадала доладелла. И цул тӀаьхьа, и кхоалгӀа мохь тоьхначул тӀаьхьа, уже и чуьра шен куьг тӀера, шен дегӀа тӀера латтанаш дӀа а дохуш, хьан араяьлла и йоӀ. Хьан араяьлла, къежъелла хилла иза, единственное. КхидӀа ша ма-ярра хьан араяьлла иза. ТӀаккха и хӀун дара аьлла Ӏийсас цуьнга хеттича, сразу хьал хӀунда ца гӀеттира хьо, ма чӀогӀа тӀаьхьа йисира хьо, ша дуӀа динчул тӀаьхьа аьлча, цо дуьххьара мохь ма беънехьа, шен дегӀ хьан метта доладелира. Цул тӀаьхьа шолгӀа мохь тоьхча шен са чу деара, кхоалгӀа долу мохь тоьхча ша хьал самийлара ша аьлла цо. И хьала а гӀеттина, шен нанна тӀе а яхана, и ша къематде ду моьттуш, кхераелла къежъелла ша аьлла-кх цо. Къематде тӀекхаьчча моьттуш, кхераелла къежъелла ша аьлла. ТӀаккха и шен нанна тӀе а яхана, йист хилла иза, хӀай сан нана, хьох бахьана а долуш, Дала шозза яла еза шен аьлла. Шозза яла еза шен, сагатдеш хӀума дац, ша диканехь ю, и дуӀа де шена Аллахьа, Аллахье ша кхин а дикане кхачае аьлла, дуӀа де шена, тӀаккха хьо дукха ца Ӏаш шена тӀаьхьа йогӀур ю аьлла, шен нениг йист а хилла, цул тӀаьхьа Ӏийсага дуӀа дина-кх цо ша дӀаэца аьлла. Шена кхин ца лаьа кху дуьнен чохь долуш хьал шен дӀадаьлла, ша паргӀат яра ша аьлла. Ша паргӀат яра каш чохь, дуӀа де ша дӀаэца аьлла, тӀаккха Ӏийсас дуӀа дина юха елла иза. Елла а елла, шен каш чу йижина-кх иза. И каш дӀакъовладелла боху цул тӀаьхьа. Иштта дуьххьара цо иза денвина волу саг и йоӀ ю боху, и оцу зудчунна тӀе гӀо. ТӀаккха иштта и Хьама вай хьахвира цо и денвина бохуш. Цул тӀаьхьа цхьа паччахь аьлча, цхьа Бану Исраилан юкъе цхьа чӀогӀа влиятельный саг хилла-кх, иза велча чӀогӀа хало еана хилла оцу Бану Исраилан, иза тӀевеана, иза денвина хилла боху Ӏийсас, денвина цаьрга вист а хилла, царна весет дина юха а Дала дӀаэцна иза. Иза, как бы, бехаш ца хилла и нах цо денбеш болу нах. Бехаш ца хилла, тешалла дой, и Ӏийсай муӀжизатан тешалла дой, юха дӀаоьцуш хилла уьш сийлахьчу АллахӀ Дала. Ткъа иштта, цо и аяташ царний, и оццул билггал шайна аяташ душшехьа, оццула, и хьан гуш долушехь, и шайна керстанал дина цуьнан царний, жуьгтиш керстанал дина, тӀаккха цхьаболчара эла вина, цхьаболчара Дела вина цунаха, цхьаболчара Делан кӀант вина цунаха, и Дала Къуръан чу хьаха а дина уьш, и Ӏийса дӀаваьллачу тӀехь царна юкъахьа йоккха разногласиш йойлира аьлла. ТӀаккха, и сийлахьчу АллахӀ Дала, и цунах бахьана даьлла хьалаайвина ву иза. То есть и царна юкъа даьлла долу мостагӀалла дуй, и жуьгтиша чӀогӀа мостагӀалла лаьцна хилла цуьнан царний. Жуьгтиш чӀогӀа мостагӀалла лаьцна хилла, жуьгтиш хӀун дина, бан паччахьна тӀе бахна жуьгти. Паччахьна тӀе бахна цара аьлла, иштта хьайнех Байтул-Макъдисехьа, хьан пачхьалкхехьа, цхьа даӀватчик ву, нах тилош лелаш. Ша элча ву, ша Дала вайтина ву, ша велларг дийна ву бохуш, къамелаш аш лелаш ву иза нах тилош ву хьуна аьлла, типа, хьожуш хилла аьлла. Ткъа вукху оьгӀаз гона, вукху нах бахийтина иза ве. Иштта вийна ву цара иза. То есть цо паччахьо баркийтина нах бу, уьш Ӏедал ду цигахь деанарг, и жуьгтиша гӀо а деш, Ӏедал далийна, и яра цхьа даӀват деш, яра ши Ӏаш меттиг ма ца хилли вайн ма хаара. И ши даӀват деш, ва цхьа цӀену чохь волчу хенахь, ши 12 саг хилла цунна гондахь, и хьавариш хилла цунна, царна 12 хьавари хилла. Иза масайт дийцар ду кху хьокъехь деана, и самый достоверный дерг, и гура чӀогӀа даьржина дерг и дийцар ду. То есть и 12 саг царна ши хьехам беш цу чохь хилла иза. И Дала Къуръан чу хьахдина иза: «إذ قال الله يا عيسى، يا عيسى إني متوفيك», аьлла, «ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا». И Дала боху Къуръан чохь, АллахӀ Дала Ӏийсага элира: «إني متوفيك», ша хьо дӀаоьцур ву, ша хьо вуьйр ву, или дӀавижор ву, «ورافعك إلي», ша волчу хьалавигур ву цул тӀаьхьа. «ومطهرك من الذين كفروا», и керстанахаха ша хьо дӀацӀанор ву, элира боху Дала. ТӀаккха, и кхечу аят чохь иштта хьахдина иза: «فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق». И оцу аяташкахь хьахдина, Суратун-Ниса чохь, АллахӀ Дала ша иза дӀаэцар. ТӀаккха, и муха хьахдина? «وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما». Жуьгташа, Марьяман тӀе кхоьллина йолу харцо ю боху Дала, иза нахаца лелла аьлла. «وقولهم», и цара аьлла боху: «إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم». Оха вийна Ӏийса ибн Марьям аьлла, аьллера цара боху. «وما قتلوه», боху Дала Къуръан чохь. «وما قتلوه وما صلبوه». Цара вийна а вац иза, я цара хьалауьллина а вац иза. «ولكن شبه لهم». Тарвинера оха царна иза. Тарвинера боху Дала. Тарвинера, кхин саг хилла цара цунна тарвинарг. ТӀаккха, «وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه». Уьш, иза вийначул тӀаьхьа гӀовша юкъа разногласие яьлла церан. Иза ву оха вийнарг я вац аьлла. Шайна юкъахь непонятка хилла церан. ТӀаккха, «ما لهم بذلك من علم», боху Дала, «ما لهم به من علم», боху Дала, и цаьргахь Ӏилма дац цу хӀуманна тӀехь. То есть у них нету знаний на это. «إلا اتباع الظن», и шайн хетаршна тӀехь бахар бен, цхьа а дисина хӀума дац и. «وما قتلوه يقينا», и цара вийна ма вац иза бакъволу а, боху Дала. «بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما». АллахӀ Дала ша волчу хьалаваьккхина иза, боху цо. ТӀаккха, и цул тӀаьхьа боху Дала: «وإن من أهل الكتاب», массо а ахӀлул китаб болуш болчу наха диллане иман дуьллур ма ду Ӏийсайца, боху, Ӏалайхиссалам. «قبل موته», ша Ӏийса валлай. Ӏийса валлай аьлла цхьаболчара, «ويكون يوم القيامة يكون عليهم شهيدا». Иза мичахь ду боху тафсиргахь, Ӏилманчашна юкъахь разногласие, цхьаболчара хӀора ахӀлул китаб вуй, цунна са хьал долчу хенахь Ӏийса гур боху цунна. Ӏийса ган а гина, цунна и дӀакхачор ду боху, иза элча хилла аьлла, иза эла ца хилла, Дела ца хилла. Эцу меттехь ша лачу хенахь уже хуур ду боху цунна иза. Иза элча хилли. Цхьаболчара иштта аьлла, цхьаболчара, дукхахболчара кхузахь дерг, къемат вай, Ӏийса юха вахьа вуьрсича. Оха дуьнен тӀехь болуш болу мел болу насараша иман дуьллур ду боху цунна царна. То есть бакъволу болуш болу насараш буй искренне берш, цара иман диллина, тешалла дийр ду боху иза Ӏийса хилар. То есть иза элча хилар. И цунна иза ду боху АллахӀ Дала, кхузахьа лууш дерг. ТӀаккха, иза, вай Дала вайн хаам бина болу билггал Ӏилманча Ӏилма ду иза. Иза къобалдеш волчу сага, иза керстанал до цо. Масалан, цо алакх суна ца хаьа, масалан, Ӏийса хьалауьллина я ца уьллина, точно ца хаьа, цунна акхар хьалауьллина боху аьлла. Иза, и бакъо яц цунна, иза керстанах теша бакъо яц цунна, Къуръан чу хьан билггал хьадеана иза Къуръан чу хьадеанчух теша веш ву иза. ТӀаккха Ӏийса цу чохь волуша, рузбан дийнахь хилла боху иза, рузбан суьйранна. Байтул-Макъдисан гена йоцуш цхьа цӀеношахь хилла боху иза. ТӀаккха и шен накъосташца цхьаьна хьехам беш Ӏаш волуша, И тхов хьабелбелла, оцу цӀеной тхов хьабелбелла, иштта сигал хьалохна иза. НӀаб кхетта цунна, нӀаб кхеттачул тӀаьхьа цуьнан дегӀ хьаладахана сигал. Царна ган а гуш. Оцу нахана гина иза, 12 стагана гина иза. Цо хаам бина а хилла царна. Аша со дӀаваьллачул тӀаьхьа керстанал дийр ду шуна. Шу шайна юкъахьа, то есть шу шек буьйр бу шуна. Хьовсалаш, варелаш, ма бовлаш шек, ша элча хилар бохуш, цо царна хьехам бина хилла боху дац, чохь болуш болчу нахана. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и Ӏийсас цаьрга аьлла, муьлха ву шеца ялсаман чохь шуха, ялсаман чохь шеца хила лууш цхьа а вуй шух аьлла. ТӀаккха цхьана юккъе цхьа уггар жима верг хьалагӀаьттина, цо аьлла, ша ву хьоьца хила лууш. А, хьо ца вешийна, баккхийчу нахах цхьаъ вешийна, аьлла цо. Цо шозза, кхузза вистхилча, цхьаъ вист ца хилла, тӀаккха цо хьавола тӀаккха аьлла, хьо ву иза аьлла. Хьа тӀе а кхайкхина, иштта АллахӀ Дала хьо шех тарор ву хьуна, хьо вуьйр ву хьуна. Хьо цара оцу тӀехь хьо дӀакхелхахьа, хьо шеца ялсаман чохь хир ву аьлла цо. ТӀаккха иза реза а хилла, и АллахӀ Дала цунах тарвина иза. АллахӀ Дала цунах тарвина, цул тӀаьхьа и Ӏедал хьа чу иккхина, чу иккхинчул тӀаьхьа, и цара иза хьа а лаьцна, вен а вийна, хьалауьллина цара иза. Хьалауьллина, вен а вийна, иза Ӏийса ву моьттуш, Ӏалайхиссалам. И цул тӀаьхьа Кхин цхьа риваят ю, цу хьокъехь еана, и Ӏийсаца хилла волу 12 накъост, уьш мел верг а Ӏийсах тарвелла аьлла. Уьш мел верг а Ӏийсах тарвелла, и чулилхинчул тӀаьхьа цецбевлла уьш. Мила ву, мила хьаала, ша къонах верг хьааравала, Ӏийса мила ву шу хьаала аьлла. Царна хиъна иза, Дала дина дуй иза. ТӀаккха Ӏийсас оцу меттехь цаьрга вистхилла, шуна юкъера араваьлларг шеца ялсаман чохь хир ву шуна аьлла. И цу юкъера цхьаъ ара а ваьлла, иза цара вийна царна юкъера. Иза цара, то есть, и цул тӀаьхьа шаьш вийнарг Ӏийса вац, тхан ма ца хаьа царна, 12 стаг цхьатерра хилча. Иза ю цхьа риваят. ШолгӀа риваята, и цхьа накъост къайлаха Ӏийса вен чу иккхина, и жуьгташах цхьа хьалхаваьлла саг хилла иза. И чу иккхина Ӏийса, АллахӀ Дала цуьнан бӀаьргашкара къайлаваьккхина, цу чохь хилла Ӏийса. Къайлаваьккхина ца гина-кх цунна. Чохь леха а лелхина, тур а хьаладаьккхина, чу иккхина, юха ара а ваьлла, шен оцу Ӏедале аьлла-кх цо, короче, кара ца во шена иза. А иза уже чу иккхинчу хенахь АллахӀ Дала Ӏийсах тарвина хилла боху и накъост. И араваьлла, вукхара Ӏийса ву моьттуш вийна иза. То есть ша и вен чу иккхинарг араваьлча, Ӏийсах тара а вина АллахӀ Дала, вийна боху и накъост. Иштта кхо риваят, самый гӀолехь ерг, самый чӀогӀа ерг, уггар сират юкъахь уггар чӀогӀа яьржинарг иза первый риваят ю. Иза Ӏийсас цаьрга ала а аьлла, цара шаьш, царна юкъера цхьаммо вызволить а дина, иштта Дала хьалвигина аьлла стигала иза. Царна ган а гуш хьалвигина ву-кх иза. И цул тӀаьхьа иза хьалвигинчул тӀаьхьа иза дӀаваханчул тӀаьхьа, и саг вийначул тӀаьхьа кхаа декъе бекъабелла, то есть основной кхаа декъе бекъабелла, керстана, то есть цунна тӀаьхьа бисина болу нах. Иза АллахӀ вайна юкъахь вара, хӀинца шен Ӏожалла дӀа, то есть шен юкъахь миссия выполнить ма йина, хьалвахана иза аьлларш бу. Иза Якъубия олу цара Ӏарбу маттахь. Цул тӀаьхьа иза Делан кӀант вара, и АллахӀ Дала шен цу миссия дӀа ма яьллехь, цо хьалвигина иза аьлларш бу. Царах Настурия олу, и цул тӀаьхьа кхоалгӀа берш бусулба нах бу. То есть иза элча вара, иза элча АллахӀан пурбанца хьалвигина иза аьлла, уьш бусулба нах бу. ТӀаккха и, соответственно, уьш керст берш бу, вай жуьгти бу, уьш вайна хууш бу. То есть и насарашна юкъера кхо тоба хилла цунах. Циггахь, оцу моментехь. ТӀаккха и цул тӀаьхьа боху Дала: «فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين». И царна юкъахь тӀом баьлла. Царна юкъахь тӀом баьлла, цхьаболчара боху, цкъа сначала бусулба нах байина дӀабаьхна цара. Байина дӀабаьхна, и именно муваххьидаш буй цу хенахь хилла болу, и элча ву бохуш берш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цхьа паччахь валийна, римский паччахь валийна, цхьа 200 шо дӀадаьлча, 300 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, и жуьгти, именно и жуьгти буй, и вийна хилла болу, и жуьгти буй, уьш ша, иза керста дин тӀе а эцна оцу накъосто, и цо хьаькхна инзаре чӀогӀа цӀий Ӏанош, дукха жуьгти байина дӀабаьхна боху, то есть и керста дин, то есть и насараша хьалаайбина боху цо. ТӀаккха ТӀаккха цунах Ӏийсах лаьцна дуккха а дийцарш ду цо именно оцу чохь дина долу къамел, уьш меллаша исраилиятех ду кхузахь цхьа. хьахдан оьшуш хӀума ду аьлла ца хета суна. Цхьа мелла а бух болуш ца хилча иза. ТӀаккха иза даттавинарг а, иза Ӏийсан цӀено тӀе пӀелг хьажийнарг а, иза Ӏелимаш наха цунна йистера накъост хилла боху, то есть хьавариш хилла, цхьаболчара хьавари хилла боху иза. И цунна дӀагойтина, цӀено дӀагойтинарг вуй. И тӀаккха и керстанеха вайн ма хаари, цу тӀехь кхин информация ю, цара яхьаш ерг кхин информация ю, цара на самом деле вийнарг Ӏийса ву боху цара. Вийнарг Ӏийса ву, типа цунна са хьаладахана, дегӀа, как бы, дегӀа цара казнить дина, как бы. Иза боху цара, и тӀаккха цу чохь хьахбина болу, масалан, цуьнца хилла 12 хьавари цӀераш а хьаеана, вай исраилашкахь хьаеана, церан жайнаш чохь хьаеана. Амма и, именно и ша шех тера ве аьлла кӀант вара, и жима кӀант. Цунна цӀе цара еана яц вообще, то есть къайлаваьккхина цара. То есть именно и Ӏийсах тарвелларг ву, иза къайлаваьккхина цара. Иза окхо хьаллораш цара Таврат чу хьахдина боху, иза цхьана Таврат чу. Амма цара хӀинца догӀуш Таврат чу дац боху, цунна цӀе яц боху. Къайлаваьккхина цара иза. То есть иза истори, как бы, шай агӀо дӀаяхьа, иза къайладаьккхина боху. Сирджис бохуш хилла боху, иза царна юкъера иза именно и Ӏийсах тарвелларг вац. ТӀаккха и цхьаболчара иза, то есть цу накъоста ахча предложить дина, ахчана ворхӀ велла боху цхьаболчара, цхьаболчара просто кхера а вина ворхӀ велла боху. ТӀаккха и Марьяма, алейхиссалам, ну, дукха болу наха иза вийна бохуш хилла кхуш. Даже Марьямна а хууш ца хилла иза вийна вац. ТӀаккха цхьана дийнахьа Марьями и Яхьяй нани, ши йишицани, или ши ненишицани, ва хьал ма алари, аша цхьана дийнахь оцу Ӏийса цигахь дӀавуьллина боху. То есть цигахь и Ӏийса ду бохуш долу дегӀ ду, иза цигахь дӀадуьллина цара. ТӀаккха и цига типа шайшин кашнаш тӀе йоьдуш ю шаьш аьлла йоьдучу хенахьа, Ӏийсас, Марьямас аьлла-кх, дӀога вехаш волу накъост мила ву техьа аьлла. ТӀаккха оцу Умму Яхьяс аьлла, шена ца го иза аьлла. Мила ву цигахь? ТӀаккха оцу меттехь Марьяман кхетта Жабраил хила мега аьлла. ХӀунда аьлча хьалха а цунна тӀе дадийна къамел ма диний цо адми хьисапехь. ТӀаккха собарне ша хьажа мила ву аьлла, и Марьямас тӀе ян хеттина-кх цо хьо мила ву аьлла. ТӀаккха вевзина-кх цунна Жабраил ву ша аьлла цо. И хьо мича йогӀуш ю аьлла, и ша Ӏийса каш тӀе йогӀуш ю, ша дагавайта, иштта, бохам хилла шена аьлла. ТӀаккха кхузахь цхьа хӀума дац цунна аьлла цо цуьнга. Хабар дина цо, Ӏийса кхуза дӀавуьллина вац цунна, я Ӏийса кеш дац цунна, я Ӏийса цунах тарвинера Аллах Дала, Ӏийса велла вац, Ӏийса Аллах Дала сигала хьалавигна. И цхьа хьайнех оцу метте хьайола, Аллах Дала цунна пурба лур ду хьуна, вахьа цуьнга йистхир ю хьо аьлла. И цхьа меттига цӀе а яьккхина, цхьа Уммул ГӀайза бохуш цхьа меттиг цӀе а яьккхина, цига хьайола аьлла, и цига яхана, и яха а яхана, и Ӏийса гина цунна цига. Ӏийса га а гина, Ӏийсас батт яьккхина, мера а юьллина, иштта дӀа а аьлла, са ма гатде, ша велла вац, ша хьала а вина Аллах Дала шен хьикматца, тӀаккха хьо шен дукха сахьаш тӀаьхьа йогӀур ю аьлла, цуьнга вист а хилла, Ӏийса дӀавахана, и цунна га а гуш хьалавахана стигала. То есть шолгӀа а хьалавахана боху иза, Марьямана га а гуш стигала хьалавахана боху иза. Иштта иза юхавеана аьлла, иза а ду Аллах Делан пурбанца. ТӀаккха иза хьалавочу хенахь, иза лачу хенахь цунна 33 шо хилла, цхьаболчара 39 шо хилла боху, цхьаболчара 33 шо хилла боху. То есть иза ялсамани чу боьлхуш болу нехан йолуш йолу возраст хилла цунна. Марьями цу хенахьа 53 хилла боху. То есть цул цхьа 20 шо йоккха хилла, 20 шо долуш вина хилла цо иза. ТӀаккха Марьяма иза хьалаваханчул тӀаьхьа, иза хьалаэцначул тӀаьхьа цхьа пхи шо даьлча дӀакхелхина боху Марьяма, алейхиссалам. Иштта Марьями дийцар, Марьямин иза гар хьахдо цара, иза хьалаваханчул тӀаьхьа, хьалавигинчул тӀаьхьа. И тӀаккха Ӏийсагара инзаре дукха хаза дийцарш ду деана исраилияташ юкъе. Ну, вай Ӏеламнаха Хьасанул Басриси, Ибнул Мубаракси, Ибну Ӏумарси, Ибну Ӏаббаси, именно Ӏийсас аьлла бохуш. Кхетий, Ӏийсас аьлла бохуш. Иза муха олу цунах, цхьа ваӀзанаш юй, типа хьехамаш буй. Именно Ӏийсая, Ӏийса цхьа захид ма хилла иза. ТӀаккха цхьа чохь Ӏий цӀийно ца хилла цунна, я доьзал ца хилла цунна, цхьа хӀума ца хилла цунна. И именно дуьненан хьокъехь чӀогӀа дукха къамел дина цо. Цхьа хаза къамелаш ю цунах деана, иза даже отдельно цхьа запись а мегар ду, дукха къамелаш ю цунах деана. И чӀогӀа хаза къамелаш ду цо, масалан, именно дуьне мах ца хилари, дуьненах букъ тоха безаш хилари. И тӀаккха даже Ӏеламнаха хьахбо цо цхьана асар юкъахьа, шуна юкъахь уггар гӀо верг мила ву хаьий шуна аьлла, Ӏелам са гу шуна уггар гӀо верг. Ӏелам са гу шуна, шен дегӀан лаам тӀаьхьаваьзна, дуьненах ворхӀ велла волу. ТӀаккха и цунна, и муха ву хаьий шуна боху, и ша хилла а ца Ӏаш, меллиг шех терет хилийта лаьа цунна аьлла. Иштта аьлла цо цунаха, иза гуш ду-кх иза хӀинца. Гуш ду, дукха душа ду иза цунаха, дукха хаза дийцарш ду Ӏийсас цу хьокъехь, то есть дунен хьокъехь цо дина къамел. ТӀаккха Ӏийса царна юкъахь мел Ӏийна билгал деана дац, билгал, то есть именно цо цхьа пророческий миссия дӀахьош, мел лелла иза. Но иза велла волу ханна дукхах болчара 33 долуш велла боху иза. ТӀаккха цунаха и тӀо жима цо иза элча вуйла царна винчу дуьйна дӀахууш хилла, но иза дӀакхайкхадан маца волавелла хьалха или 12 шо Мисрахь декхна хьаена аьлла, или кхечу меттехь декхна хьаена аьлла. Иза маца волавелла, даӀват дан маца волавелла хууш дац. ДаӀват дан маца волавелла хууш дац, но иза дӀакхелхина, иза 33 долуш. ТӀаккха и Марьямана чӀогӀа инзаре чӀогӀа дукха везаш хилла боху иза, тӀаккха и Марьямса чӀогӀа хала лайна боху иза дӀавахар, то есть иза цунах ялар, хӀунда аьлча и цуьнца даӀват деш лелаш хилла боху Марьяма. То есть иза вочуьнга дӀайоьдуш, цуьнан йисте дӀа ца йолуш, цунна ӀиндагӀ хилла лелаш хилла боху. ЧӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза, и цунаха, и, масалан, цуьнан да, нана а хилла-кх иза, то есть цхьаъ бен йоцуш, цхьаъ бен йоцун дера. И цунаха чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза, чӀогӀа хала лайна боху Марьямса иза дӀавахар. ТӀаккха и уггар халахетарг хӀун ду, и мел дерг а гина, и мел дерг гуш долушехь, и цо оццул дина долу къамел, и царна юкъахь иза делар, и цо 12 сподвижник юкъахь вита а витина, шен 12 хьавари вита а витина, царна хьалха хьала ма ваханий и стигала. И тем не менее, и динна бакъдерг гучу ца даьккхина-кх цара. Или кхераш гучу ца даьккхина цара иза, я, масала, или Ӏедална тӀехула гучу ца даьккхина цара иза. Ну, дӀадаьлла-кх иза, кӀезиг хилла царна юкъахь бусулба нах бисина. И бакъволу хилла долу случай ю, то есть оццул тилабелла-кх уьш, даже цул тӀаьхьа шаьш шекбевлла-кх уьш, Дела, бакъволу иза вуй те, иза вийнарг, на самом деле, иза хила мега. Оцу чохь хилларш даже шаьш шекбевлла. И цунаха Алла Дала, ну, яра Бану Исраилшна юкъера хатамун набийин хилла боху Ӏийса. То есть церан мел волу церан и силсилат юй, ШамӀун бохуш, шена тӀехь вали витина цо, то есть шен гӀуллакх дӀадахьа. И царна юкъахь ответственный амир вуй, ШамӀун бохуш, шен накъост тоже цуьнан хьавари хилла боху иза. И Бану Исраили тӀаьххьара элча хилла кхера. То есть тӀаьххьара элча хилла, цу тӀаьхьа цунна Бану Исраили элчанаш дӀабевлла, всё, цул тӀаьхьа элча хилла вац, и цхьа 600 шо даьлча, примерно, Делан элча, алейхиссалату вассалам, и Делан элчано хьайх лаьцна хьаха дийна аьлча, олуш хилла цо: «أنا دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى», олуш хилла цо. Со сайн ден доӀа ду, ИбрахӀиман доӀа. Иза муха ду, «وابعث فيهم» аьлларг дац, до цо КаӀба хьалечу хенахь. Иза, Алла, я АллахӀ, царна юкъе элча вайтахь, хьайжа аяташ доьшур долуш, уьш ша цӀанбийр болуш, царна Ӏибадат дуьйцур долуш аьлла, и ИбрахӀимас дина долу доӀа ша ву аьлла-кх цо. ТӀаккха «بشرى عيسى» аьлла цо. Ӏийсас кхаъ баьккхина шеца. То есть тӀаьххьара элча ву Ӏийса. И тӀаьххьара элча волчун и Дала Къуръан чохь хьаха ма дийццо цо дина долу къамел. То есть шена тӀаьхьа вогӀур волуш элча ву шуна Ахьмад цӀе йолуш аьлла. ТӀаккха и Ахьмад аьлла цигахьа, и Делан элчан цӀершах цӀе ю и Ахьмада вайна ма хаара. ТӀаккха иза даже и участок ю, и текст ю, иза церан Таврат чохь, Инжил чохь ду боху цара. Просто жимма хийцина боху цунна иза, и цӀе юй, именно иза билгал ца яьлийта. Амма иза, и ша и текст хӀинца йисна боху цу чохь. ТӀаккха иштта Ӏийса, алейхиссалату вассалам, дӀакхелхина, то есть Аллах Дала дӀаэцна, и цул тӀаьхьа вайна ма хаара, иза къематде тӀедалай. То есть къематде тӀедалай, герга даханчу хенахь, иза охьавуссур волуш ву, дуьнен чохь вехар волуш ву, зуда ялор йолуш ву, кху чохь дӀакхелхар волуш ву, иза обычный саг ву иза. То есть иза адам ду иза, и тӀаккха иза лийр волуш ву иза. Амма шен ханна зама тӀе ма еанехьа, Аллах Дала цунна караматанна, цунна лераманна вай Делан элча Мухьаммадан умматах хир ву иза. То есть цул тӀаьхьа охьавуьссинчул тӀаьхьа, как элча санна хир вац иза, как Делан элчан сподвижник санна хир ву иза. И цунаха Аллах Дала цунна дилла караматчех карамат ду, и цунна иза кхечарна юкъера харжа а хаьржина, Делан элчанна вай дин, вай умматехь. То есть и вай уммата дӀадерзор долуш, и тӀаьххьара зама тӀекхачале охьавуссур волуш элча ву иза, алейхиссалату вассалам. И цунна уммата йоккха йолу дайна, может быть, цунна тӀехула хила а мега иза. Цунна уммат йоккха йолу дайна, тӀаккха вай уггар доккха дуьнен тӀехь долуш долу умматаш, иза жуьгтий бу, вай бусулба нах бу, цул тӀаьхьа керста нах бу. И тӀаккха и керста наха, иза охьавуьссинчул тӀаьхьа боккъал а болуш бу керста наха цунна тӀаьхьа бевзар бу бу. То есть бусулбачу дин чу бевр бу бу. Цо жӀар дӀадоккхур ду, хьакха а юьйр ю, и вайна ма хаара Делан элчан хьадискахь ма дарра. ТӀаккха иза цхьаболчарна фитан хир ду, иза жуьгтиша, вайна ма хаара, жуьгтий Даджалига собар деш бу, Масихьи Даджалига собар деш бу, бусулба наха, керста наха а Масихьил, Ӏийсайга собар деш бу, Масихьил Махди олу цунах. Иза цуьнга собар деш бу, вуьш шайн Масихьига собар деш бу. И цуьш муха вовша тӀом бийр бу. И цо и Масихь Даджал вуьйр ву, иза, Масихь Даджали дукха йолуш йолу арми жуьгтий хир бу боху. Жуьгтий, зударий. Иштта хьал ду цу хьокъехь деана, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, иншааллахӀ, Ӏийсайн дийцар. Цул тӀаьхьа вай цхьацца элчанаши дийцарш дукха дерш хьахдина вай Къуръан чохь долуш долу. Вай цхьацца дийцарш, жима дийцарш хьахор ду вай. Цхьацца, масалан, и бежин дийрий, там, цхьацца деана долу, масалан, Сабаи кхиаг, цхьацца дийцарш хьахор ду вай, элчанаши дийцарш дукха дерш вай хьахдина, Къуръан чохь деана долу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.